My people, I tell una say I will come back today. So today we wan talk about Chioma and Pastor Suleiman and Halima. We get updates about Pastor Suleiman and Halima for the matter wey be say we don dey talk for ground since. Thank you so much for joining. I wan talk about Chioma. E get wetin Chioma do and e make me remember something. So now say make I bring am come. And I believe say this small tafia wey we wan tafia today, some of our ladies go pick sense from inside and e go work for you. You know say many people go dey shout say dem no see husband o, dem no get husband o, their guy no wan settle, their guy dey waka kurukere, their guy no just wan settle because e get money, because e fine, because too much women dey rush am. You know say they say na sense na e take dey kpai rat when e dey for inside native pot. Because if you no use sense take kpai the rat, e come be like say you break the native pot and the rat fit run. You understand? So e get wetin Chioma do on Sunday here. Before we go to the update about Pastor Suleiman and Halima matter, so I just want just shook my mouth put for wetin Chioma do. Chioma, Davido Chioma, una know. Una know say Davido don dey use the water dey plant corn. Today e go dey here, tomorrow e go say na baby mama wey dey for whether na Canada be na UK, na that one e don chingom o, na there e dey go now. Tomorrow you hear say na the other baby mama, na there e go. Next tomorrow you go hear say na Chioma. Chioma just dey do press up, dey wait until when e go reach e turn. And now na Chioma turn now. Chioma, na this opportunity you get o. They say opportunity come but once. But I no say make you Colombian, I no fit judge you. I no dey anybody side, but I just wan bring some points because of wetin Chioma do. Una know say on Sunday, Chioma carry Davido go church. Davido say since 3 years, he never put his leg for church. On Sunday, Chioma carry Davido go church. He carry am go church, and it was so nice. And Chioma don dey change many things for Davido life. E be like say this Chioma, oil dey for him head. E sabi the kokoko. Because e make me remember the time when I dey grow dey come. E get one auntie. The auntie find husband, find husband, find husband, e no see am, e no see. So, na im actually, when e come actually get one, this one come serious small. Before you know wetin dey happen, e come carry am go church. Then we dey worship for the church, we be junior choir. So e come carry am go church. As e come, the one e first dey see before, e no dey carry them go church. Sometimes they fit just come up, dey do something, they comot. But this particular one, e carry am go church, e introduce am to pastor. Then e come tell pastor say make e give am work, as in work wey be say e go dey do for church. Maybe if na to dey play instrument or if na to dey arrange something, just work. Thank you for the love and like. Just work to keep him busy. You know, when someone don, if not be say church of nowadays come get as e be, all these things na normal thing wey be say you go fit take make the man dey responsible. By the time you dey come church, you dey listen to the word of God, and you see am say e don enter im blood. From there, you don know say im get responsibility, get something to dey do for inside church. You come sit down for inside church. This one na code now they give una so. Ladies wey be say una dey say una no see husband, una guy no gree wan marry or no wan stay with una, e dey waka kporukere waka. Na code na be this one. So this one I no suppose to talk am for social media because men now don come understand. But I no get where I wan for talk am, so I still need to talk am here. Who get sense go use sense say you understand. So Chioma do this thing, I come remember, I come say yes, this Chioma, oil dey for head. And not only that, oh, you know say that they pray together. That they do morning devotion, that they do evening devotion. All those ones too, e dey join family together. Because they say family that pray together, they stay together. That one na still another kokoko wey still dey for inside the matter. And na im Chioma do so. Ah, Chioma, I twaga for you, I tuale for you. That one na before. No be before o, e dey work now o. No look am say na before o. E dey work now. Try to carry your man or your girl. Try to, except now because of church now. If not, Na the best way wey be say you and your guy go fit dey united, wey be say una dey go the same church, e go make am dey less busy. You know say dem say idle mind is the devil workshop. The time wey you go take go work or hustle or do one or two things, if you just finish your work, do everything, time wey you go take say, okay, I no get work, I free, make I just waka. You know say you get responsibility, you know say you get where you dey go on Sunday. Sometimes the preaching dey enter your head. So na be the thing. Church no be church again o. Everyone dem wise. And na only that one be the thing. Man wey go stay, go stay. No look am like that o. If you carry your man go church, go try am now. Carry am go church. Find better church. Carry your man go. Make dey do something. If na usher, make e dey do. Or if na to dey arrange chair, or if na band, if na anything, just find one. If na choir, anything, make you just find something to dey do for church, for the house of God. You see say e go make am dey, e go keep am busy, you know. Even sometimes children, if you born stubborn pikin, that one still dey work. E dey work. If you born stubborn pikin, you come try to dey carry am go church, then dem give am work for church. The pikin go dey do the work. Before you know, that stubbornness, e don comot. Maybe dey follow bad gang, and you see am say this gang wey e dey follow, you come say, okay, make pastor give am work. I remember those days. Na wetin we dey do that time, and though I still small, but na wetin I notice say dem dey do that time, and e really dey work for people. So na only now wey be like say water don pass garri for church matter now. Na only there now I no understand. But anyway, Chioma try o, because Davido now is now a born again Christian. Davido now is now a Christian. E dey do morning devotion, evening prayer before dem go to bed, and e don start to dey go church now, dey worship God. Before you know wetin dey happen, marriage bell go ring. So na so. Ma, can I have WhatsApp number? Okay. My WhatsApp number is there. Just check am. You see am for there. I no fit bring am come out now. I wan just do sharp sharp. Make I comot for here because I really have a lot to talk about. Let me take that. Okay. Moneza na church worker. Oh my God, Sister Ruth, no make me laugh. He say so. Moneza na church. That's why I say depends on the church. If na real church, no, you no fit dey there now. The word of God go dey enter your ear. No, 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 no. Okay, somebody even say no be lie. Oh my God, that comment make me laugh. Okay, make we go straight. But make una try am now. You know me, you know what river dey keep person, person dey drink water. Who be this wey dey call me? I call your WhatsApp, call no pick. I dey live video. So just try it. If it work for you, try it. Even that time sef, e get one aunty, e no see husband. After some time, e wait, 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 husband no come. E come start to dey tie hair, dey go church. As e just tie hair, begin dey go church. One brother for church just marry am. Na so e take marry that time, remember? So you see am say e really dey work o. I send you message on WhatsApp. Since last week, you have not replied me, and I have something more to say. Oh, no vex. I too dey get message. If you see my phone now, more than 1,000. Where I want for start? And I get my own life to live. I get family too. So you see am say, see am na 1,215. You dey see message? See am. I no know that una dey see am. 1,215. Where I want for start? If I say make I reply this 1,215, 1 week I never reply. I have my own life to live. I still get family too. So if I get chance, I'll still reply. Make una no vex. A lot. See am, all of them are green, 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 green. I never fit reply. I don still reply some today. Make una no vex. No be my fault. Make dem dey house dey pray their prayers. If you see better church, you go. Church dey okay to go. Church na the one of the best thing to do before. So make I no waste time for this, the Davido. I just wan appreciate Chioma for wetin e do, because most of our ladies, I believe say they go learn from that one. Na way o, because Davido, you know say no be e waka get as e be. Tomorrow na here. If you just dey your side, you fit hook am, you tie am, you don know say e go dey your own side. before e go fly comot again. Na so he never marry, so he get right to waka anyhow he wan waka. So if you don marry now, full stop. Waka waka, full stop. So I just pray that God will bless their unity, you know. So, make we talk about our Pastor Suleiman and Halima. 3 days, na im Pastor Suleiman say give Halima. Say all the this thing wey e put for social media, those videos wey e make, wey e talk say na im cause am wey e dey sick, e use am for ritual. E say make e delete all of them. E go pay am for all the damages wey e don do for him. Then e go delete those video and e no go publish any other video or any other thing again. Na lawyer now, na im send message to Halima. So e say if not, e say im go sue am and she go pay dearly if e sue am. And you know say Halima say, according to Halima, e say the time wey dem take get affair, e say e tell am say e wan divorce im wife. Na the same thing now Tobo talk. But even if say e tell, no be say I dey support Pastor Suleiman o, I just dey middle, dey say the truth. Because na wetin she talk be that. Say e no tell am say e don marry. You know say all of us come dey, maybe na because of wetin many of us talk. We say whether e no know say e don marry, whether e no know say e don marry. So now e dey make us dey understand say the Pastor Suleiman tell him say e don divorce. So na im make him continue the relationship with am at that time as she take talk. Even if say Pastor Suleiman talk say he don divorce, my dear, you suppose know as a woman, because dem get church, dem dey on social media every day. You dey see the wife for altar. There no Sunday wey you no see Pastor Suleiman wife for altar. She dey there, except say she travel when she no dey around, like when she travel come go join me last week or last 2 weeks. Then that Sunday fit no dey there, but she dey always dey there. Okay, somebody wey be say e wan divorce im wife, you still dey see im wife for altar. So you come get that one for your mind, you come believe say e wan really divorce im wife. If I talk say na so e talk o, I no dey there o, baby, I no dey my armpit o. That one no be excuse. That one no be excuse at all. Because somebody tell you say he wan divorce him wife. Now when you no dey see the woman again for altar, when people go dey come dey rumor, if the woman no go church for like 2 weeks and she no travel, social media go just quickly, you know say dem dey follow them. Bloggers dey follow them for nyash, pen, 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 pen. Now bloggers go still come talk am say e be like say dem no dey again o. Foul play don dey somewhere o. Dem don dey divorce o, because the woman no dey church again. Woman wey una dey see for church every time, say the man tell you say he wan divorce am. My people, make we dey stand for truth o. Make we dey stand for truth. Because of that one, you come get affair with man of God. When you know, make we just remove man of God don comot, because even himself, him own self, e dey body. You come get affair with this man. Make we just say, okay, make we remove say na pastor, make we comot am put for corner. But you dey see this man wife every time for television. Dem dey do program, dem dey on social media. The wife dey there. You say you no know. That one na far, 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 far. Say na wetin he tell you. Na the money enter your eye that time. Make we tell ourselves the truth. Na the money. Although sha, you go still ask God for forgiveness, because you too, you no do well. You go ask God for forgiveness. But anyway, he say na so he take start the relationship, and for that reason, he go bring on more things. He say he no dey fear wetin Pastor Suleiman dey talk about, say na so he go sue am, he go carry am go court. He say he no dey fear, he no dey shake o. Say he dey wait for am for court. He say he get a lot of things to bring. So whether na threaten, you know say that time internet no cheap like this, and handset no dey like this. Okay, which year, Aunty Lily? Which year be that? That time people believe pastor. Ha! No go there say that time people believe pastor. E get wetin you go take believe on pastor. Maybe pastor tell you say do this thing, do that one, you fit believe. But pastor come tell you say he wan divorce him wife, and you be, but the person na mugu. He must get sense now, say he wan divorce him wife, but him wife still dey church. Which year be that? Which year we dey talk about? May I know? Auntie Lily, please, you fit tell me the year? May I know whether handset no really dey that time, phone no really dey Nigeria that time, because I know when phone take come Nigeria. Which year? Which year? Na the year 2000. I know say 2010, phone don sara for Nigeria. So which year? 2010, internet don dey, phone don dey Nigeria. Yes now. People don dey YouTube. So which year? Auntie Lily, please, if you can remember the year, tell me the year, because you just write now say that time internet no dey, so she fit no know. So right now, Pastor Suleiman come talk say make she withdraw everything. Time na only people wey get money dey buy phone then. Okay. If na people wey get money dey buy phone, that time she get money, eh? She no poor, because she don dey act, dem dey pay dem. And dem don dey use big big phone at that time. No be dem start to dey use phone. Na dem even don enter media that time sef. So she no fit talk say she no know. She no be village girl. Like say she be village girl, she dey stay for inside village. If you dey give this excuse for her, I go dey understand. Because I know say maybe money no dey, internet, network no dey. She don already be actress. Dem don dey popular, dem don dey use big big phone, dem don dey enter internet. Some bloggers don even dey that time sef. Which year? Me, I know say na before abi after 2010. Before marrying each other. That it shouldn't be okay. Muslim man and a Christian woman, how to marry, how to pray. Okay, this, how about a Muslim man and a Christian woman, how to pray together? This question, man, it's a wrapper, oh. This question, it's a wrapper. Muslim man and Christian woman, how they want to pray together? This one go pray, you know. I no fit answer that question. I no fit. Christian and Muslim. You go just before 30 years ago. Before 30 years ago, how many years Halima dey? Hey, which 30 years? How many years Halima dey? Halima dey 15 years that time. Halima don reach 45 years. Hi. Una suffer o, Abuja baby. Dem wan hammer around. No be so, no be 30 years. How many years Halima dey now? I know when Halima start to dey act film now. No, I no agree. I no agree. I no agree for that one. I no agree for that one. I no agree. They go pray with their around 15 years. If you say 15 years, I would understand. But 15 years, network don dey o. 15 years, network don dey now. 15 years, network don dey. Even this thing don dey, Facebook Messenger don dey that time. No 30 years, ah, 30 years too much now. Halima never, a young lady she be. But anyway, Halima say na today make am, say na 3 days na him give Halima. Today na make am the 3 days. We no know wetin go happen now. Because e don come and tell Halima say all those things, make e delete am, make e come social media, come renounce all those things wey she talk. And e go pay am for damages, and e go stop to publish any other thing wey e think of to publish. The letter dey public, but Halima say lie lie, say e no dey do, say make dem see body for court. Even all those things, me I come even dey think say when me see the letter, I think I see am about 2 days ago. I come dey think say maybe Halima go go delete those things wey she don first talk before. Everything still dey her wall. She no delete anything o. Everything still remain the same for her wall. And even she sef, she say dem go see for court, which means she is very, very ready. Dem say who no wan hold fight, e go first hold quarrel. My people, how una see this matter? After 3 days, internet go blow. No be I dey tell una. Na today na make am 3 days. Make una no surprise say before we wake up tomorrow, internet don blow. Internet don blow before we wake up tomorrow. Come see say internet don scatter. Nyaga for ground. Because today na make am the 3 days. So, how una wan talk am? Like I talk before, say who no wan hold fight, e go first hold quarrel. How this matter wan be? Oh, thank you for the stars, Sister Mercy Norma. Thank you so much. I appreciate it. God bless you. God will fill your pocket. Will grant all your heart desire. In Jesus' name, amen. Oh my God, bless this lady for me in Jesus' name. Amen. Thank you so much. And I want to pray for people wey subscribe to my channel. God Almighty go bless una. As una dey support this channel, na so God go dey send someone to support you in anything that you do in your life. I pray for my sister, whether na man or woman, I no really know, but Ruko Bias Lukako. I pray for you that God will bless you, answer all your secret prayer for subscribing to me. And Sister Blenda Bali Pikin, I also pray for you too that God Almighty will answer all your secret prayers. I still pray for Sister Rose Buke Walker for subscribing. I pray for you that God Almighty will also grant your heart desire, all your expectation will never cut off in the mighty name of Jesus. All of you that have been supporting this my program in one way or the other, financially, sharing my video, putting like, God Almighty will surely bless you guys. And if you are in need, someone will surely be there for you. If you call one, thousands will answer you. God will always meet you at the point of your need. You will not die. This Umba month will not swallow you, people. You will see the end of this 2022 by the power in the mighty name of Jesus. I want to really appreciate you guys because without you, who sabi me? Na who know me before? So I really appreciate all of you. Anyhow you take the support, you dey share, you like, financially, anyhow, God Almighty will bless you. Thank you so much. So I no know wetin una think o. Una leave una comment down there. Una comment dey very, very important o. Very, very important. About wetin wan happen tomorrow, na be the D-Day. I reason am today now say make I come talk am. You understand? So I reason am now say make I come talk am. I reason am, distraction. I reason am now say make I come talk am o. Na God go help us o. But for me o, my little advice to Halima, no be say I dey support Pastor Suleiman o, but I go advise her to calm down first, make she first dey okay, make she first well first. You understand? Make she first dey very strong first. You understand? Because health matters a lot. So if she don dey strong, then she go come go pray, ask God for forgiveness and ask God to direct her. If God say if there is anything she need to expose, it's okay. If God say the way she don expose is okay. If God say wetin she dey talk say na lie o, say make she come change wetin she dey talk o, make she just listen to the voice of God. But first of all, make she first take care of her health, very important, and ask God for forgiveness, because wetin she talk, if na truth, she herself na one rope na hold both of them. So thank you so much, Pastor Lady T. Thank you, Sister Tina. I don turn pastor. No, I no be pastor. So thank you so much, my lovely people. Let's see wetin go happen. I will come back and give una the next updates. She just post about pikin. Only God. No solution dey hide the pikin. Eh, who born pikin wey hide? I no understand this your comment o. She hide her pikin. I don't know. Abeg, I never hear that one. That's a free talk the way I know. Make e post am. Yes, make she fare well first o, because na person wey strong na dey fight battle, you understand? Make she first dey okay first. Make she just dey 100% okay. Then she go ask God for forgiveness. Then she go come think am or ask God say whether make she continue to dey expose, or if na lie she lie, make she come out come say the truth. If na truth, whether make she expose more, but make she first dey very okay. And first of all, make she ask God for forgiveness. Everything wey she talk, if na truth, because she sef, her own na one rope o. So my people, I will tell una say it's okay for here. We'll call it a day. Thank you so much for watching. Please help me share this video, and I will see you tomorrow by the grace of God. And bye bye.